បាទគោរពជំរាបសួរដល់បងប្អូនបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទនៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពជាកម្មវិធីមួយដែលឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC ក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពជាង20ឆ្នាំហើយជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទបទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផល3នឹងរួមគ្នាសំខាន់ណាស់បងបងប្អូនបាទគឺអត់អាចចោលមួយណាបានទេមានន័យថាអត់ខ្វះមួយណាកើតទេណាត្រូវតែមានបទពិសោធន៍ត្រូវតែមានផលិតផលត្រូវតែមានចំណេះដឹងបើកាលណាខ្វះចំណុចណាមួយ3ហ្នឹងអាហ្នឹងគឺពិបាកហើយណាបាទអញ្ចឹងហើយបានបញ្ជាក់អះអាងឲ្យបងបងប្អូនបានជ្រាបនៅក្នុងការស្វែងរកដំណោះស្រាយសុខភាពត្រូវតែរកក្រុមហ៊ុនណាដែលមានណាកត្តាទាំង3រួមគ្នាបាទក្រុមហ៊ុន ABC មានទាំង3ហើយមានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈចម្ងាយ250ម៉ែត្រតាក់ទងប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទមាន3ប្រព័ន្ធគឺ012 98 11 25 015 98 11 25 088លេខ8 98 11 25បាទអញ្ចឹងយើងមាន3ប្រព័ន្ធនេះឯងណាបងប្អូនអាចតំណាក់តំណងមកហើយប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទមាន Telegram មានអីមកកំ ple បាទក្រុមហ៊ុន ABC យើងផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទផ្ដល់ចំណេះដឹងជាទូទៅធ្វើឡើងតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube អញ្ចឹងបងប្អូនអាចអញ្ជើញចូលមើល YouTube ទៅវាយពាក្យថា ABC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាពហ្នឹងគឺ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរវិញពន្លឺសុខភាពណាវាយនៅក្នុង YouTube ទៅឃើញហើយនៅក្នុងហ្នឹងគឺមានច្រើនណាស់បាទតាក់ទងប្រធានបទផ្សេងផ្សេងផ្នែកសុខភាពហ្នឹងខ្ញុំបាទលើកឡើងច្រើនបាទចង់មើលមួយណាបងប្អូនវាយបន្ថែមស្រាវជ្រាវមួយនឹងទៀតទៅបាទក្រុមហ៊ុន EBC យើងមាន Facebook បាទមានប្រព័ន្ធ Facebook ហ្នឹង2គឺឈ្មោះខ្ញុំបាទផ្ទាល់គឺប៉ាងលីហើអសលតាំងមួយហើយនឹងប៉ាងយឿនមួយអសខ្មែរណាចំណែកផេកនោះមាន3ផេកនឹងទី1 EBC ពលិសុខភាពនឹងដែរណា EBC ពលិសុខភាពឈ្មោះដូច YouTube ចឹងហើយទី2គឺឈ្មោះប៉ាងលីហើអសលតាំងហើយទី3គឺប៉ាងលីហើអសលតាំងដូចគ្នាប៉ាងលីហើអសប៉ាងលីហើ EBC ថែម EBC ពីក្រោយមួយទៀតណាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងមានហើយបងប្អូនបងៗហើយទូរស័ព្ទក៏មាននៅក្នុងហ្នឹងអាចទំនាក់ទំនងមកតាមប្រព័ន្ធមួយណាក៏បានណាក្នុងចំណោម3ប្រព័ន្ធ3ផ្នែកហ្នឹងមាន Facebook មាន Page មានទូរស័ព្ទហើយ YouTube នោះគឺយើងអាចនឹងមើលដើម្បីផ្ដល់ចំណេះដឹងឲ្យតាក់ទងមក Page មកបាទឥឡូវចូលទៅដល់កម្រិតគូពិចារណាទៀតហើយបាទគឺមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទក៏លើកជាគំនិតគូពិចារណាដាស់តឿនបងបងប្អូនឲ្យបានស្វែងយល់ពីរឿងសុខភាពហ្នឹងបាទការពិនិត្យសុខភាពជារឿយរឿយគឺជារឿងសំខាន់ប៉ុន្តែរឿងដែលសំខាន់ជាងនេះគឺការពារកុំឲ្យកើតជំងឺបាទការពិនិត្យសុខភាពរឿយរឿយសំខាន់ហើយបាទប៉ុន្តែរឿងសំខាន់ជាងនឹងទៀតគឺធ្វើម៉េចកុំឲ្យកើតជំងឺនោះអាហ្នឹងបានវាល្អណាយើងពិនិត្យស្អាមើលអញហួសបាត់ណាមើលកើតតែជំងឺធ្ងន់ធ្ងន់ហួសទៀតណាពិនិត្យវាល្អហីមែនទេយើងដឹងជំងឺតាន់ពេលប៉ុន្តែជំងឺខ្លះដឹងដែរបើហួសពេលណាអញ្ចឹងល្អបំផុតកុំឲ្យកើតតែម្ដងទៅវាល្អជាងអាជំងឺដែលយើងពិនិត្យតាន់ពេលក៏ដោយហួសពេលក៏ដោយកុំឲ្យវាកើតទាំងអស់ល្អជាងណែអញ្ចឹងកុំអោយកើតតើយើងថែទាំហើយបើយើងអង្គុយតែពិនិត្យអត់មានថែទាំផងណាដូចប្រៀបអញ្ចេះប្រៀបថាយើងអត់បានធ្វើរបងការពារគូការពារសេះអីទេអត់បានធ្វើក្រោលឬក៏របងអីទេណាតែយើងអង្គុយចាំមើលចៅមកលួចណាអង្គុយចាំមើលចៅមកលួចណាចាំធ្វើរបងឬក៏ចាំបតៃបតបគ្នាទៅចាំវាយជាមួយចៅទៅអឺអាហ្នឹងកែលោកវាមិនស្រួលជុំកើតចៅវាខ្លាំង
nè cháu về khăng chiêng ấy chẳng tới thì hó đó ba vì miền ở vút miền phơi miền ấy ấy chẳng tới cháu về khu nạ đò dương thiệt đấy cháu về do là ó dương thôi là bong rồi mòm pi bài chọn đó cà pia của mày chôn mà đó mình chôn mà đó là cô về của bạn đấy đấy cà nào là bong mòm tới với anh hiền chôn lề về khơi của bạn vô bài chẳng tới à nó cái hào thật cà pia dương còn chăm bệnh quy chăm mưa trâu mà đo lui chứ chăm dương tờ rô vay tờ rô chắp cái lâu chắp cái bán cái một to đây ấy thường mình đấy chắc là nó chăm mưa lõ ấy và nó khai ta cái lâu cái to mà quýnh đấy cái điều về chăn ăn rồi còn cũng lăng chiêng rồi còn miên là quất ấy khăng khla chẳng tới đấy chắc sẽ rộp rùm tới thay dương cà pia với bà sa chiêng nè phớ đó rồi bong pi bay chọn đó và ta việc bong lối của nghe đây nên dây vườn ngựa cà pia và sa chim sẽ bảo nếu không ăn từ đây nó có đôi khi bong bong bột bột phần này sọc của phía chẳng đây dân bình đất nó mình ham khoát ấy thế chạy tập bình đất đâu và còn tay sầm khăn bằng phốt dân cà pia cùng ở cao chìm ngứa à bình đất khơi cái đó là mình bình đất khơi cái đó à hù pia cái đó mình nói hù pia cái đó đấy dân cà pia cùng ở cao tầng oh, à nó bàn hào thật chuyện nè bà sơ khăng một phút nhé chẳng hãy bán ca bình đất chùm ngư rưỡi rưỡi ca bình đất sốc phép rưỡi rưỡi chỉ rưỡng sầm khăn bàn tay rưỡng đầy sầm khăn chẳng ní cứ ca bia của mọi ca chùm ngư đăng bàn háo thả nẹ nẹ chát một phút và chẳng lỡ khi bạn xong chùl tờ đò chùm ngư tôn lì mũi rạm rầy và chùl tờ đò chùm ngư tôn lì mũi rạm rầy miên đó bà miên chùm ngư tôn lì mũi rạm rầy đây là ta chronic constipation nãy chừng cứ tôi lấy bộ ram rai nãy chẳng bằng bằng bốn bốn xoay nhồi mới ai chừng cứ tôi lấy bộ ram rai đang vừa mấy cái má nè ba lấy dân chul tập đo phổ quan rầm lề há chừng cứ khôi phổ quan rầm lề há đầu con ông nó mía lại chừng cứ tôi lấy bộ đang ấy nè chẳng dân chul vì phổ quan rầm lề há thì tới phổ quan rầm lề há chỉ cần lấy bông bay à há đang sôp yộc xa để chết bông bòn và chia propon quen bật bán để chắp bị mót từ đó tuyệt thống nâng rồn cụ kể đấy chắp bị mót chôl từ bồng bùng à há bồng bùng có cặp bé phổ biến tối phổ biến thống nó nâng rồn cụ kể đấy chẳng propon lề hà với quê nha và chắp bị mót đó tuyệt thống nâng tam lùng đập lùng đầu ấy mặc sai nâng cái này nâng ấy chỉ là cân hơi bồng bay xa để chết bồng bón sôi do xa để chết bồng bón cái này một phần về hàm sầm khán á, ta cái này cần nó khối chọc á, mình cứ nhớ mình đại diện, cái này cần ta bảo cần nó vừa khâu cho ấy mình đại diện vừa rồi thằng mình nhỏ, chẳng vừa mình bàn co vô một hộp một chốc, nè anh đang về vậy vì riêng tẹt tôn là cả cần co ấy đó, và cái nào cái đôi khi nó khóc nữa thì, ta cái nào vừa khôi một phần về hàm, nè vừa một bạc cần chẳng cả sốt chua còn bán chẳng ọt, bây giờ tê mà rồi này xa chết một phần sốt bàn đã buồn đập hết rồi. Chẳng à cao sắp phía rồi cháu được ngọt. Nhưng ngọt dối cho thạc bàn bàn ọt thế. Đó, dừng dối về. Xem ra mà nụ bình với propon rộng lìa hả miền bảo vãnh bảo bốn mẹt. Và bảo vãnh bảo bốn mẹt đó mình khlấy đi bong bong bảo bốn sạp bạch toán được. Vậy đấy. Đấy. Đôi chắc kết bi mót rồi hốt đo đồn cụ. Và bảo huyên tôi miền bảo vãnh bảo môi chạch bảo mẹt. Hay bảo huyên thông miền bảo vãnh bảo mẹt cả là. Và chẳng phổ quan rộng lìa hà để quên chân kia nó cứ phổ viên tốt hay nó phổ viên thông à, vì nó cứ quê nha bố bà chô khi nó là bầm bầy mai ta hơi bà quê anh mình khơi đi chẳng hãy bà nào phổ quan rộng lìa hà nó dân thử vô ta mình khơi đó bây giờ bà lại mà xoài với anh bà lại bỏ mớ tiết tật tưng bầm bầy mai đó bà dân mơ mớ sưng ở bậc đầu ấy tia, xem anh ở bậc đầu ấy tia, khay mua vậy, mà bầm bầy mát là tấn với pi là quê nha, chẳng phổ biến dớn mà bên khay là bằng bằng bộ tiếng phổ biến tôi phổ biến thùng, xong bầy phổ biến thùng mà mát cả láng stock tục nó cạ xong nó là mặc đồ, nè, và chẳng ở dồi nữa bằng bằng ở dồi pi phổ quan rồi lấy hai dương tự, nè nằm bầy dương dồi pi chụp ngữ trên tờ cạ đỏ sải, về nha dương khay bật bay chẳng chẳng cầm thạc khay đó. Vậy nha, bà phụ viên dường. Rút biếp đây là há trâu ban sốt nâng trâu ban bầm bay. Bà, à há trâu ban rùm liêi chắp bì mọt tùm pía, lếp chôl khăn ông cổ bé. Hơi cổ bé chắp đâm rùm liêi bằng thém,
đôi bình chênh axit hydrochloric acid nâng ong dìm rùm lìa hà đại trâu kp về lìa bì xay xâm nịch tí tập bì máu có nông ca rùm lìa bà chẳng mọt tập bìa mọt tập bìa hơi lếp chôl tập có nông cập bè à hà nông có nông cập bè chẳng lọc bì xay xâm nịch tí tập bì máu bà chẳng lọc nâng bì xay xâm nịch tí tập bì máu chẳng rì dạp bì lên dũ nè dạp bì dũ à dân dân thử vô đắng của mình ai hụt hết đi liêm khó phá rọc ở đây vô bê với lê dù hên đi chẳng khôi có bê hai chẳng tòm không cả đi chẳng bì mong và tòa bìa hai chẳng đi nế bà bật tốt một à ha đại rồi lê nó có hô chôl khăn ông phụ viên tốt đại chứ cần lấy rùm lê trong khảo nế bà này thay chôl được khăn ông phụ viên chẳng lọc bì sai sắp đến tí nế nâu tần năng về đầm bay rùm lê đôi axit cà phê rùm lê đôi ong dìm rùm bò cà phê cái đó rùm lê hơi bán về hôi chốn không nông dạp bê nó cứ hôi chốn tao cắn bộ viên tội co bộ viên tội chẳng cả lại anh bộ viên tội nó cứ chơi cá rùm lê trong cầu nha nâng mà cả lại rùm lê trong cầu với bộ viên tội nâng về nha chẳng trăm nơi tần năng hà dướng á trăm nơi bộ viên tội nó họp mau ba mình bên tịch màu thế cho tôi mua một lý ổn không bà nâng chẳng hết á bà chẳng cứ đồng ná cá này cá sụp chỗ trâu cá này dạp buôn tàu pram máu khá nông cá rụng lý đòi ông dìm bì lùm bè nâng tức vào mặt cái này à rụng lý nó có nông phụ viên tôi nâng nẹ ná nẹ tàu rụng lý cứ tức vào mặt mùi đàm bây tàu rụng lý khăn hay bì nó cứ ông dìm bì lùm bè nâng chẳng bà nà lùm bè nó có dùng khăn đó lùm bè nhá. Lùm bê nó miên mục nghĩa đọc bì dạng. Mũi bà chênh ong dím tàu rùm lìa hà đôi bàn lực lạc nâng thì bì bà chênh ọ môn ăn xe lìm thay nâng ọ môn xe xe tiệt cái đấy. Bà nâng lùm bê với thư ca anh chăng anh chăng hãy bàn là hà bò dương đại việt lẹt thuộc căn phục viên tôi nó cứ bàn nó ong dím bì lùm bê nhá đẹp bà chênh tàu rùm lìa ấy bà hơi nâng bàn tức vào mặt đó đằng bay tàu rùm lìa ấy cái đầm lìa khánh chưa bị xe bà chẳng hãy ban ca rùm lê nâng cư cả lấy phụ viên tội nâng cư xung khăn á rùm lê ban phẩm mán sổ rộp vô phần nâng rùm lê ban tích sổ rộp tích rùm lê ban chẳng sổ rộp chẳng sổ rộp à sảy tổ lỡ nâng cầm rách đi ca rùm lê à há chênh bí ong dím bí lùm bế hơi nâng tức phẩm mặt nâng cư chia chùm nói mùi đầy dân trâu dùl bà chẳng tàu rùm lê ban chẳng sổ rộp chẳng rùm lê ban tích sổ rộp tích bà nâng không lẹ cả nạ riêng cài bảo dương chân cá sầm nol à há đầy mất rồi liền tàu ban hô chô con ông phụ viên thống stock tục đâu chỉ cá sầm nol rồi lui hãy tàu tranh vào cào ba chẳng à cá sầm nol đầy vừa ớt rồi liền á về hô chô con ông phụ viên thống ba hãy tàu chỉ cá sầm nol rồi lui những hao thay liền muộn nắng đấy chẳng là nắng cứ ớt rồi liền ở đây chơi lâu từng đồng đấy cá nó ớt rồi liền vitamin vitamin protein rai nó sốp cá sốp ớt bàn thì chẳng phải bây giờ này cá chỉ châm cầu sự cá nó có ớt bàn chả ơn đấy bà sân vừa rồi lìa ớt ớt cái đấy chẳng vừa xì xong từ lưu bọc bọn lìa hai dương đào trầm trầu tiệt chẳng hỡi dương thật dùl gửi cho bà cá hộp chôl không luôn mình công dùl cho lòng tha sốt tệ bàn phòl tầng ớt ớt thế đó bà chúng ta chẳng vừa ớt lìa ớt lìa miễn bàn phòl ấy vì còn là sông plâu stock tục ở lùi châu chẳng tầng đối vô lưu tập bỏ châu cho dân tập tinh bị xa máu hay vô mà hốp hốp hơi vì ọt ra lý là chẳng vì miền bàn phò lấy vô mà châu luôn không bộ viên thông nè châu lần đọc mong lần lớn là lùi á hay ta lùi tới chứ cả xâm nó là cả xâm nó xôi mình cả xâm nó lỡ đấy cả xâm nó xôi điên bà nâng chẳng ấy bàn đi châu luôn không là cả xâm nó xôi nâng liên mũi nâng nâng xuất ra đô la nâng không nâng bà bà phố dân vô đô la được tính vô mong miền bàn phơi bị giàu vậy chờ nó ngọt phỏng và chẳng nắng bằng bằng phun phun vô bàn nó tẹt tông rừng tẹt tông nông bọn rụm lề há đại miền tu nịt ti cái nông cà sốp nông cà rụm lề đâu và giờ mới rụp hiệp này cái đấy chẳng ní mọt và ní mọt ní cặp bè ní bùi viên tàu cái đấy và ní bùi viên thồng ní
tầm răng nôm đó anh đi plau nôm cái này anh đi tầm răng nôm đi plau nôm nôm chanh màu chẳng đấy anh chẳng ót miên khóc nia tê nè rồi viên cương rồi bỏ mà nút hay là cương mà xin và rồi viên cương rồi bỏ mà nút hay là cương mà xin ót miên khóc nia tê đôi khi nó bị bật thưa cả mà xin những cái thưa tam cương bỏ mà nút là ngay và đang ở yol chẳng bạn chúng ngư bọn rộp lê hà chúng ngư bọn rộp lê hà miên bổ muối miền tìm mũi gastroesophageal reflux disease rồi cả hạt bớn bỏ phải thay chậm ngư tràl acid cấp bé hà năng để dây hài hơi tìm bị chronic diarrhea nó chậm ngư rĩa nó tìm bấy chronic constipation nó chậm ngư tuôn lên bộ ràm ráy và hay tìm bốn chậm ngư gastroenteritis nè chìm ngư rồi liệt cặp bè nâng bổ biến hay tì pram nâng ulcer và tập bào cặp bè hay tì bổ môi nâng cứ hemorrhoid và chìm ngư tì bổ môi cứ chìm ngư hemorrhoid rồi đột bạc và chẳng nâng bóng bóng bồn bồn bàn chìa rìa bà hơi nè khiếm bàn dây chìm ngư pi lơ nó đạch đòi lấy bị kênh rùi ấy chìm ngư acid chral acid cặp bè chral chìm ngư rìa ràm rầy nâng hay chôn chìm ngư tì bay nâng cứ chìm ngư tôi lì mộ ràm rầy và nì và để lược cho mà chỉ biết chun mũi mũi đạch đòi lại mình bị chun cái này bộ về nè xem mẹ bong bong bồn bồn sầu chưa yếu quay ra chừng người tôi là mũi ram rải máu chảy nhảy chỉ biết xét hàng EBC đó trong mưa hàng EBC chun YouTube EBC bên lưu sốc phiệp tới hãy quay bịa và thay bị khảo ấy thà chừng người tôi là mũi ram rải đang khơi nhảy nè và chừng lấy chun từ đó chừng người nặng á chừng người tôi là mũi ram rải chia vào phê chừng người bằng hai bị ca bị bắt bắt chừng thủng rứa có bọt trường thông mình ó oh, để tay để cắt chia bọt chấm miễn là dạng về du tràn khai du chỉ tràn khai cho nằm hời ba chẳng ngư nâng về cắt chia bọt chấm ba đây thăm bọt bạc bọt trường là hốt máu mên tâm bọt bạc bọt trường một ngày pi ngay ấy bọt bạc bọt trường nâng về căn khai nó căn khai căn cho nằm ấy chẳng tự để chia bọt sẽ cha cha sơ bố chẳng ngư bài chấm rồi có mấy có ai tháp bán đấy mà mình thật chắc đấy đó chẳng là đang chừng như cái hào tôn lửa mũi ràm rầy nó tôn lửa mũi ràm rầy và bạc bọt trường dù và mà đo mà ca lúc ấy thế là nó rương thò mà đá thế và là ràm rầy thì bạn ấy tha ta là hôn và bạc bọt trường là hôn nên là chẳng còn ổn hồ đồng lọc sái còn nâu tập và bạc bọt trường dù dù nó phải nhà ពេលវេលាសម្រាប់ការបត់ជើងធំម្ដងម្ដងចន្លោះពី20នាទីទៅ30នាទីបាទបត់ជើងធំម្ដងនឹងជុំកៅអង្គុយហ្នឹងពី20ទៅ30នាទីក៏មានអ្នកខ្លះរហូតដល់ចង់មួយម៉ោងអង្គុយយ៉ាងហ្នឹងបាទពិបាកណាហើយណែបើគេអត់មានជំងឺហ្នឹងជុំកៅគេអង្គុយ5នាទីហើយបាទមកដល់5នាទីផងអ្នកខ្លះតែត្រឹមតែ1នាទី2នាទីហើយហ៎យើងដល់វ័យដល់20 30នាទីឯណានោះមិនធម្មតាហើយណាបាទវាទៅជាយ៉ាប់ស្ទះគេក្រោយហ្នឹងជំងឺប្រភេទនេះអាចបង្កឲ្យមានបញ្ហាសុខភាពជាច្រើនទៀតបើមិនបានព្យាបាលឲ្យបានជាសះស្បើយនោះទេបាទបើសិនជាយើងអត់បានព្យាបាលឲ្យជាទេអាហ្នឹងគឺអាចបង្កណាបងបងប្អូនវាទៅជាជំងឺរឿងច្រើនតទៀតណាអញ្ចឹងហើយបានជំងឺមួយមួយនេះមានន័យថាយើងត្រូវយល់វាច្បាស់ដោះស្រាយឲ្យចេញកុំទុកយូរកាលណាទុកយូរទៅអាចបង្កបញ្ហាណាដូចជំងឺទល់លាមកអីចម្ដាំឡាក់អញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងមើលតទៀតមើលវាបង្កបញ្ហាយ៉ាងណាយ៉ាងណាអាចស្វែងយល់ជាមួយខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងក្រុមហ៊ុន EBC បាទបាទអញ្ចឹងគុយកាន់ម៉ោងបាទគុយកាន់នាទីកាន់ម៉ោងដែលយើងថាប្របាកបត់ជើងធំហ្នឹងរោគសញ្ញាឥឡូវមើលរោគសញ្ញារោគសញ្ញាហ្នឹងគឺបត់ជើងធំក្នុងរយៈពេលណាអត់បត់ជើងធំក្នុងរយៈពេល3ទៅ5ថ្ងៃចុងក្រោយបាទនេះថាអត់បត់ជើង2 3ថ្ងៃចុងក្រោយ3ទៅ5ថ្ងៃចុងក្រោយអត់បត់ជើងអានឹងចូលឲ្យចូលទល់លាមកហើយតើកាលណាបត់ជើងអញ្ចឹងគេហៅថាជំងឺទល់លាមកហើយបើជាទូទៅយើងបត់ជើងប្រចាំថ្ងៃអាចថាយ៉ាងយូរមួយថ្ងៃទៅចោះម្លងណាអ្នកអត់ទល់ហ្នឹងហើយបើអ្នកលេខ3ទៅ5ថ្ងៃអត់បត់ជើងអាហ្នឹងគេចាត់ទុកចូលក្នុងជំងឺទល់លាមករ៉ាំរ៉ៃហើយណា
บ่านั่นจ้องบัจจุบันบ่าวๆอ่อนบ้านជ្រាបអញ្ចឹងណានឹងជំងឺទល់ពួក 5 រៃបងៗដឹងហើយថាបបាក់បាត់ជើងយូរហ្នឹងចូលហើយឃើញទេបាទចំណាយពេល 2:20 ទៅ 35 នាទីផងចង់ទៅទៀតណាបាទដល់10 នាទីទៅទៀតណាລະបៀបដូចតែចេះតែចង់ឲ្យទៅបត់ជើងລະបៀបដឹងខ្លួនថាដូចវាមិនអស់ណាបាទនឹងចាត់ទុកចូលទៅក្នុងរោគសញ្ញានៃជំងឺទល់លាមកហើយណាបងៗបងប្អូនមើលដឹងខ្លួនឯងណាបាទលាមកមានដុំរឹងតូចធំស្ងួតឬក៏ស្អិត บ่าละมุกนั้นคือถ้าเวเตื้อจะรึงสัดจังเตื้อสงวดอดมีสำนามเด้บ่าบัดจึงม่องม่องพรึงให้ลังเลียนตะซาลคู่ตาอันนั้นรึดวงบาดนั้นคือถ้าประชมพอดได้จังให้บ้านท้าเนี่ยได้กาลจึงมีตัวละมุกนี้ประชมนั้นกาลจึงมีเซ็งๆจรังติดนะจังดอกสิให้กําเอาตุลบ่าม่องกาลเวมไอ้เด้บ่าละกําพลิกนะรอผลิตผลตะดักจมุยตามคลูน เมื่อเราเหมียมสูลดักเพลียมนะอันนั้นผลิตผลสรวลนะสมัยปัจจุบันบ่สมัยปีดาวมันนั่นก็ระบบบ่านะโดยจิตตุลระบุตุลไอ้นั้นสัตว์เรื่องได้นะปีดาวแม่นสูลมานเด้บ่าอันแล้วโจลตะดอนมูลหายจังโรคสัญญาบ้องๆปุ่นดังนั้นประมาณเหมือนนั่นโรคสัญญาโจลใบบุญโรคสัญญาจังบัดจึงทงครองยะเปิลมันบัดจึงทงครองยะเปิลใบต่อ 5 ថ្ងៃนะจงกระไรนั่ง จำนายเปิลปีมาเพย์ต่อ30 นาทีขนมกาบบัดจึงทมเมื่อรำบัดจึงทมก็อ้อเจ๊แต่จังเต้าเตี้ยนะหรือมุกนั่งดมรึงสงวดนะอัดเมียนสำนามเต้นะหรือก็สัตว์ตะมองอันนั้นคือโจลเต้าดอลจึงงื้อตัวมุกรำไรบ่าแล้วมูลเหตุมูลเหตุน้องไปกาจึงงื้อตัวมุกรำไรอาเกาตัวมุกรำไรนั่งเมียนกาบซ่อมเมนโดยซาตะเรื่องเอซ่อมเคลีย นะเจ็บเส้นนักการจุ่มปูมันดูจ้าหนึ่งจราอ่อนบ่าจังซ้อมอย่างไม่อะไรยังมือจำนวนตีมวยจุ่มก็ตัวระบบรามไรการล้างโดยซากระตาบซ้อมอย่างจราอ่อนตีมวยจอลนาปูเวียนเศร้ามันอาจจุ่มรุ่งกะกะสำนอบานบ่าดังจังนะโอ้การนาปูเวียนเศร้าย้อยไงเขาจะตัวระบบหรือก็ตัวระบบก็ถูกไอปูเวียนเศร้าได้อาจจะปิดบ้านเราขนมกาจุ่มรุ่ง บ่าจุ่มรุ่งจอลนาปูเวียนผู้ธรรมดาปูเวียนยืงเวียดดาเออนะบ่าปูเวียนยืงเวียดดาเวียนเมียนจอลนากำรากช่วยจุ่มรุ่งกะสำนอจอกตะเกราหนังปูเวียนยืงปั้นดาเปิลสมัยเนี่ยได้กอดตุลกอดตุลปูเวียนกอดเสาอีกอดอ่อนเมียนจอลนารุ่งนะกอดเมียนจอลนารุ่งนะนี่จอมโยลจูดบ่าวบ่าวปวดบาดเจ็บจังบ่า ดังจังวันนั้นว่ามันไอ้ซ้อมเปย์คะแตะตรงตัวนั่งอาหารมันเมียนกะสดใสรุกเกียดหาวถ้าไฟเบอร์เนี่ยไงเนี่ยวิอัดเสื้อเมียนอันนั้นเทียบบ้าปูเวียนเศร้าอีเฮ้ยอากาศสดใสไฟเบอร์นะคนนั่งอาหารนั่งอัดเมียนตีปูยืนยำตาหาสัตว์หาไก่ชนะอย่าหาวิกจอบหาสัตว์หาไอ้ไอ้เดี๋ยวเมียนไฟเบอร์นั่งอันนั้นไงเดี๋ยวจะมุ่งจะตุลตุลเลยบุ่นเนาะ บ่าจังเอาโยลเอาโยลไปจึงมีตัวหมุดรามไรหน่อยดังพ้องอ๋อตัวเตี้ยนอาหารเมียนเจ็ดจ่อหรือก็พลายเมียนเจ็ดจ่อโดยจะพลายตัดดอหรือก็หลุดบ่าหลุดใช่หลุดเวียนมันตุ่มละอ้อยังไงนะบ่าการเมียนเจ็ดจ่อนั่งไอ้แต่ถอยหลุดอัดรึงให้ปะบะบัดเจอไงนั่นดามเฮ็ดมาปีจังปะดาวดาบ่าดามเฮ็ดจังตัวเตี้ยนอาหารเมียนเจ็ดจ่อพลายตัดดอ มุดไอ้จะดามละวิจักเศร้าจอลนาปูเวียนบ่านังมูลให้นอมเอาการเมียนจึงงื้อตัวมุดนุ้งวิจักเถอะปูจะตู้เต้าจักนั่งเฉินแต่เมียนปัญหาเรื่องบัดจึงทมนั่งกิจพอดเตะไอ้ตามปุ๊บเมียนจังไอ้บวกกอดสันซอมอยู่ไอ้กอดเมียนได้แทนตอมปูเวียนนั่นนะตุกเอาปูเวียนนั่งยีปูเวียนนั่งอัดหรือล้อหรือลุ่นบ้านหล่อ นะปู่เวียนนั่งเลงเมียนจอลนะนะวิชาจังจังให้การคลังของพ่อจะปูมันดูจ้า
nâng tẹt tôi hướng chung cái tôi là muốn nâng khăn trên kế mà đúng chả nâng cao và bố có sau ý phổ viên mà có sau ý phổ viên hay sau ý bên tâm sau ý lên nâng sau ý bị gạo màu sau ý căn khai căn chân năm tăng bị tôi mong đắng tăng bị dụ mình bị dụ một phê xàm sắp chân năm màu lên này dụ chật bài đấy nó thì hò nhớ đó mà chẳng ấy về một rưỡi một sáu ấy ấy chạy tiết đòi về chẳng chia báo quạt trong chia lươn thiệt đấy chia báo quạt trong chia lươn chúng các đó chạy về những nghe chia đấy còn là thầy dương trong phật thai toàn cầm ao bị chào tại bà ao đôi mê cho bóng về mình ai đôi tới bộ viên cha nó mình đôi mê cá cô nó bầm non này cá đó sai bằng hiếm thương mất cầm ao tao bị chào nó không bộ viên năng nè nó ngồi vô là chẳng đó đôi cha cha cả lòng máu quạt chết ôi ai ta của ơi phật tử bọt trường xuống lớp và đọc về chụp phát tiết á chất sau ý phụ viên ở hỡi đấy tâm dân đọc ra là lâu miền bàn thay toàn bị môn mòi nè và chẳng phụ viên nó bị dìa bị bắt bóng cho là nà ấy mà cầm play ở hỡi nên chẳng nâng phụ dô chung bóng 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 bàn chỉ điểm chẳng á nè và khóa ca hạt bàn khóa chiết tức nông cổ luôn nè nâng gọi chiếc bánh hà chẳng hỡi dân cả lệch mơ nâu mù là hai tay bọc co ở miền chùm ngươi tôi là mũ ram rái á lệch mơ tới cho là phổ biến sau mình ai chụp đánh cả sầm nó ban à ha mình miền cả sợ say phải bơ nó từ tuôn tiên à ha miền chết cho tràn nó quay cha chủ riêng sau cho là phổ biến qua cả hạt pran qua chết tức chẳng sợ rốt phải chôn nó nơi qua nhà ha tiền pram chụp nội nâng bàn dưỡng bàn chụp ngứ tôi là mũi ram rầy cái đấy chẳng ai chụp ngứ tôi là mũi ram rầy nâng việc cắt lăng đời xa cũng quá khát cả nghe tiếng tiếng pram chụp lệch năng ạ mà quá khát là năng chẳng hay những đọt sải tọt đọt sải là năng tụi mình nè bằng bằng một mờ mù là hai tấn mấy đời xa ta mà rương nghe đời xa rương về chả hơn chia bị xe năng à há mình miên cả sợ say phải bờ năng sầm khăn á à ha dương là sao miên thế mà sao miên thế đường cạ sợi say phải bờ nó có mỏ nè và anh nó cạ sợi say rục chiết đó hay rục chiết mà chìm nuối sầm bố phải bờ nằng đó đầm bay chui sầm rùa cạ bạt chân thôm nằng và nâng nâng chân bọn đó bọn bọn phụ nữ ai những vô bàn ấy đường rào này pành hà tuần lắm và coi mờ đờ say cho đắng chia chai mà bậc mến dũng à, tôi là muốn đi cột ngay dùng mà là cột ngay bây giờ dụ thấm tập bị bay khuất buồn pram khuất là của mùi bơm phải em đọc cho nằm ấy đó đó cứ thà bọt trường mình chạy những vị đá mô và bọt trường chạy mình là lô tiết mà bà bá là bà bạn chẳng chia rừng mùi đè dường cù kết cù đấy nó có mọi tuần và ở lấy chỗ tạo đo sùm nô xua khả ta miền bảy hà sục phiệp ở vây tiết ở vây xây tiết và nâng cao láng bờ miền chìm người tuần mùa ram rai địa bì du trong trong xu thả bờ sân tuần mùa ram rai địa bì du nâng du tới về miền bảy hà tiết và về miền bảy hà nè chấm nói tí muối cana bắt đầu ở tuần mùa nâng cái ớt phật bì chìm người rư đông ba để bảo bảo và vừa rư đông ba nâng chơi chìm người đài cắt lăng đời xa sầm biết sầm cắt tổn lỡ so sánh chiếm một bát huyệt thông chẳng cao na những ao tôi là vuốt lăng bế sầm biết bị lỡ máu sầm cắt tổn so sánh chiếm chẳng so sánh chiếm huyệt thông nó bao mà đong tịch rồi hốt đó đạch rồi lót nó bọt trường máu chiếm có miệng đây và nên chẳng hãy ban dương tự đăng thạc cao na bắt đầu ở cắt miên chỉ người tôi là muộn làm ráy nè cứ thay dương tao phải chôm chìm mùi nâng chìm người rừng đồng bạc nâng đời kịch mình phát đi vậy là lấy tham muốn nâng cái kịch phát đi ở rừng đồng bạc nâng bởi dương bắt đầu thế bởi dương đọc sai không ai tốt à nâng dương ai kịch phát bản và đọc sai không ai tốt nè và chẳng nâng chìm nói tìm mùi tí pì chìm nói tí pì cả nâng dương miên chìm người rừng đồng bạc à chìm người tôi là mùi dũ à nâng chìm rừng ao chìm người khôi bộ bọn chìm rốt nâng càng đất môn thô và nâng ổ tì hoa ta dưỡng miên chỉ ngư lửa chiềm rứa cầu miên chỉ ngư bạch đồn nè bọn là lâu lắm thay mà tôi lửa mũi tiết nè à tôi lửa mũi rung tâm hông bà rung oi lửa chiềm căn nó khăn rung oi miên chỉ ngư bạch đồn căn nó khăn nè đấy chẳng bọn bọn bốn ai nâng dồn bàn ơi
dừng thử mấy cũng ở tôi đã bỏ bãi là sưu lùm phát nông sưu mai là dù đăng ở trên xe miền bởi lực tập hồ đôi tay sô lô ấy chắc chắc thở tập ra ấy là bây ca bì chỉ người tôi là muốn đăng tay sô lô đăng ấy mê bởi lực tập hồ là nông nè anh chăng nâng chùm nạch tìm bì ná bằng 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 bốn chùm rúnh bằng ai chùm ngư khôi bằng bằng chìm rốt đất cả nạch ngôn cả nà dừng ọt đọc xe ấy tôi là muốn đăng ngay khói à chỉ ngư bệ đốn căn là khăn à chỉ ngư lừa chiếm căn là khăn vậy đâu biết là lừa chiếm mấy đốn này cũng chỉ ngư nè đây đây là bẹp quan bẹp quan chiếm nè thì bay bằng coi miền chỉ ngư phổ biến xem xem tiền mà càng nay dương bật đầu rồi tôi là mỗi du pế ngày khảo à liệt phổ biến tập bao phổ biến nè ba rư còn tập bao bẹp quan tập liệt hàm xem xem tiền chẳng hỡi ban càng na bật đầu ở miền chỉ người tôi là mũi nên càng miền bành hà năng kinh phật đấy chẳng làm ở toàn nhé thà ta miền rừng ấy càng làng khá bởi dương càng miền chỉ người tôi là mũi ra lại dùng vậy chẳng chậm lại tìm mũi càng miền rừng đục bát chậm lại tìm pí nòm ở khôi bà bòn chiêm càng được ngôn chẳng bởi miền chỉ người bảy đông càng được ngôn bởi miền chỉ người lừa chiêm càng được ngôn bởi miền chỉ người khôi bà bòn chiêm rốt sinh sinh tiết càng được ngôn tạm đẳng miền nè sập đôi xa tại chỉ ngư tôi là mũi đang này ta và tam bất ca sập nâng mình men đôi xa tôi là mũi đi men đôi xa chẳng cứ đôi xa còn miền chỉ ngư bể đâu còn là chỉ ngư tôi là mũi nó vừa rung và chỉ ngư tôi là mũi vừa rung nha chỉ ngư bể đâu càng đặt nguồn nè đang chọn gì chẳng đó và chẳng việc kèng vô miền miền kèng sập đôi xa tôi là mũi đang bà chẳng đang bay chùm đội thông thông đó bằng bằng bốn bốn đó bà thì mối miền thì tha cả từ đồng bát về là dân miền bành hà và bạn bọt trường dù dù tới đó thì pí cứ run nhà trường ngư bảy đông trường ngư lực chia với cảnh thuấn hay thì bấy cứ run ở miền bành hà sốc phiêu phổ biến thông cảnh được nguồn chia với xe lịa nó là bằng lịa hay gì thiệt bà nó căn là thơ tục tiệt và dân dân đọc ra trên những căn là thơ tục tiệt rút biếp chia ba cho người tôi là bộ làm này rút biếp chia ba lắng dân ăn ở quán nó cô cả bày bày dạng thì mỗi cứ đọc sái đòi pra và lợi đọc hóa thỏa mà chết và tì bí ăn ở quán cô cả sổ phép thì bày hạt bàn chui cho nà phổ viên nế và bày cả ta nâng để dân tao thuê nên chân bà lợi đọc hóa tao pra sẽ may là đôi bà chạy chôn chân thăm mên bà lợi đọc hóa và ọt bà thì cứ sử dụng phút bà lợi đọc hóa này fiber của bạn, tay solo của bạn, mùi na của bạn đây khăn carbon DPC, chúng mình mùi na của bạn, nói chẳng dừng vào fiber rồi có tay solo, còn là mùi tay trong từ cái đó, à mùi fiber cả lọc tự thoải ra, cả lọc phim, lọc phim, hay dừng phát phim giúp ấy chẳng tới, nó bị lâm lắng rồi nhảy mặt chừng này, à, tay solo nó có chẳng đấy tay solo riêng chư phụ tịch tịch riêng, tay riêng cho, à, tòa pi riêng ấy là anh chư này. Bà anh đang chẳng chẳng bà lợi tập hồn nâng đọc bây đọc sáy bọn tế đọc bây ở vị chia bàn dư nó kì thở bằng bòn chú mùi spirulina mà cá chú mùi tật chlorophyll chú mùi nâng ecstasy chẳng bà lợi tập hồn tiếng buôn bộ phết ní cứ tạo bà bà buôn bộ phết ní tạo bà tạo chia nè tạo sưu bà hay bà xa mẹp nẹ đại ở toàn tùn lấy cô bà đọc bây cà bìa đấy ná anh ấy lược tạo nẹ tùn lấy nẹ mình tùn cô bà đọc chẳng đi chìa cà phê chạy chung bóng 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 bàn chế điệp và chấm nói tìm bí ăn ở vót cô ca ăn ở vót cô ca sốc hợp hiệp cứ tôm chấm này à hà tẹn tôn nâng bánh à hà sốc hợp hiệp bổ viên thông vẹn bọn rương bọt chương thông bẩn ơ nâng cứ tôm chấm này à hà mà chấm luôn này đôi chìa à hà áp mi nông bị chọc nông băng ấy thật tôm mà bỏ nâng thức tốt càng là lăng tôm à hà cây chân này à hà vinh chọc à hà tùm nơ bà hà ông nâng có thư tục đây cả là dừng bánh hà của bạn bọt chương đã tả nâng chả nâng tiết ở thư tục à tí bấy to mà hà để miền chết chùa nó đôi chìa mình nâng bàn lực là nâng tăng bì lùm mút ấy chân đàm nâng nó cả là miền chết chùa việt thua ất chẳng bỏ bạc xa mẹp nẹ đại cao thì người tôi là mụ nâng họ tí buôn hốp play chớ nó chùm nuôi bọt chương thùng đôi chìa là hông tung ấy chân đàm miễn hộp tơ phải chơi nâng chùm nuôi nhé còn đây nè khách chui bán tiết còn là hộp phải chơi nâng to là đọc sẽ ai bà lợi tập hóa là có miễn này và
Tì pram cắt bần thoi à ha sạch chân nó cũng hồi hộp sạch chân bê chết co chân sạch chân cũng bàn đây khánh chân chẳng hạn á này dây chom ta chứ ngư tu đi bà vô là o tế tập lẻ bà lẻ nó lỏ ấy đã cầm hồi tu tì bà mũi bằng cân bà lẻ bày to ngoài bàn chân bà đang chân ạ chân chân bà mũi chùm nội ní đế nè đại ca chứ ngư tu là mũi trâu ăn nó quát nó cô cả nè tay giang na cả đấu dùng miên bật lật phật đọc sĩ ấy hãy ăn một bát thèm tiền nè hiện đấy và nâng chấm nói tỷ pi chấm nói đi bay hạt pran và hạt pran đi về chi chấm nói muối để thôi cho na phổ viên ở đà nè cả na cho na phổ viên ở đà nó ngay để nom ở tu lội được chưa đấy cả hạt pran chỉ chấm nói muối nè còn hạt đang hạt ở trăm phong bên tàu yu mà đo nghe nè bởi yu mà đo không biết bàn phò lấy đàn là tàu trăm bà nâng chồng bị chạy chun bong bong bàn chỉ điểm chẳng hết á bà chẳng hạt pran lột nè nâng cổ chỉ lõ rút của bán lột của bán nè cùng hạt lâu bài mặc lấy bà chẳng chọc hết bong bong bồn bồn nè xem em chỉ người tuân lời mua chẳng bà sân miền bồng nón trong đọt sài rừng nào rừng chỉ người tuân lời mua đi sông chơi tẹt tôn màu cùm hồn EBC bà phụ trường ngư tôi là muộn thì mình bảo bạc đọc xài tế phần tay xong một chạy chung thạc làm bây ở chia đi bàn dù nó có chia bàn dù một cách bà phần tay solo nó đã màu màu ơi ọt mình nào dù đi nè đã là nghĩa đi bà lâm lắng màu nó bong fiber coi chẳng này bà phần bà nè tôi khăn mình đến đã tay nó bong à tay khăn tay riêng nè bà riêng người riêng chứ phụ tích tích về mình phải hạ tì nè bọt trường thông mày hơi lên chữ này bà chẳng khi bác có xôm thua ca bình dụng bình đăng tôi cho xâm rạp bà nhà hát tôi lửa mũi nâng hay bà xanh bong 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 miên bà nhà hát sốc cục hiệp đôi chùm ngư để lương chìa bà thiên đã bắt rưu cổ krau bì nâng cả đó ôi ta ram rai bà ôi ta ram rai cứ thả ọt bà nhà hát đi đọc xe rai chùn bàn ná chẳng xông bong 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 chạy tôn tam lệ tu ra sắp hay chìa bì xế xâm rạp bong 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 để bán tu sản á xông chui xe to nền bong bà chẳng xông bất thiên là bắt chìm người tôi là bộ làm rái và cứ dân chuộc nên là bất thiên là bắt tỏ tiền xong ở cuốn xong chìm biển bìa mà